ខ្ញុំសូមបង្ហាញមេរៀនមួយទៀតដែលយើងនឹងនិយាយអំពីមេរៀនដែលមានការបកប្រែមកគឺដូចគ្នាបាទដែលយើងចង់និយាយចំគេហៅថាវាអាចធ្វើឲ្យយើងមានការ confuse ជាមួយនឹងអត្ថន័យនៃការបកប្រែវាជាភាសាខ្មែរបាទដូចជាពាក្យដំបូងនេះដែលខ្ញុំនឹងបង្ហាញហ្នឹងគឺពាក្យទី1នេះគឺយើងអានថា rest បាទដល់ពាក្យទី2នេះគឺយើងអានថា rice បាទអញ្ចឹងតកតងជាមួយនឹងពាក្យទាំងពីរនេះថាតើវាមានអត្ថន័យនៃការប្រើប្រាស់របស់វាដែលគេថាបកប្រែមកសារៈស្រដៀងគ្នានោះថាតើវាមានលក្ខណៈការប្រើប្រាស់វាដូចយ៉ាងដូចនោះតោះលើចាប់ដើមជាមួយនឹងខ្ញុំដូចតទៅតកតងជាមួយនឹងមេរៀនដែលយើងបានបង្រៀនហើយបាទតកមួយមេរៀនដែលខ្ញុំបានបង្ហាញហើយតកតងជាមួយនឹងពាក្យថា lice ហើយនឹងពាក្យថា lay តកតងជាមួយនឹងពាក្យហ្នឹងគឺជាទូទៅគឺយើងអាចនឹងនិយាយបានខ្លីថាភាសាដើមឬក៏អ្នកដែលគាត់មានភាសាបកគាត់ជាភាសាអង់គ្លេសហ្នឹងក៏គាត់មានការភ័ន្តច្រឡំជាមួយនឹងការប្រើប្រាស់វាម្ដងម្កាលដែរបាទដែលយើងអាចនិយាយចំគេហៅថា native language speaker ឬក៏ native speaker ហ្នឹងក៏អាច មានភាពផនច្រឡំជាមួយនឹងច្រឡំទាំងអស់ហ្នឹងដែរអញ្ចឹងដើម្បីកុំឲ្យចំណាយពេលវេលាយូរចាប់ដើមជាមួយនឹងខ្ញុំបាទដូចតទៅជាមួយនឹងអត្ថន័យនៃការប្រើប្រាស់ពាក្យថា rest ហើយនឹងពាក្យថា rice តោះឥឡូវចាប់ដើមជាមួយនឹងខ្ញុំនៅពាក្យដំបូងដែលយើងនឹងបង្ហាញនោះគឺតទៅជាមួយនឹងពាក្យថា rice okay yeah អញ្ចឹងតទៅជាមួយនឹងពាក្យថា rest ដែលយើងបានឃើញក្នុងនេះគឺអត្ថន័យរបស់វានឹងគឺមានន័យថា to lift up something but to lift up something គឺចង់សំដៅទៅលើប្រភេទដែលយើងអាចនិយាយខ្លីគេហៅថាទង្កាដាក់ឡើងឬក៏ក្នុងការលើកឡើងឬក៏ក្នុងការងើបឡើងនៅអវ័យអវ័យមួយបាទនៅឬក៏នៅអវ័យផ្សេងផ្សេងផ្សេងដែលយើងបាននិយាយចំថាងើបឡើងឬក៏លើកឡើងនៅរបស់អវ័យមួយឬក៏អវ័យមួយ okay បាទដូចជាមួយនឹង example ក្នុងនេះដែលយើងអាចឃើញនៅលើ screen នេះហើយយើងអាចយើង don't say នឹងគឺកុំនិយាយអញ្ចឹងមានថាយើងកុំនិយាយវានឹងជាមួយនឹងពាក្យនេះឬក៏យើងគិតថាវាមិនត្រឹមត្រូវទេអញ្ចឹងយើងប្រើវាជាមួយពាក្យថា do say ណែនិយាយអញ្ចេះវិញថា we rest the flanks every day at the student assembly បាទអញ្ចឹងគេអត់និយាយបានថា we rest the flanks every day at the student assembly គឺយើងអត់និយាយភាសាហ្នឹងទេគឺយើងនិយាយភាសាថា we rest the flanks every day at the student assembly បាទអញ្ចឹងតកតងជាមួយនឹងការប្រើប្រាស់ពាក្យថា rest ថ្ងៃនេះគឺគេចង់សំដៅលើក្នុងការទៀងឬក៏លើកឡើងឬក៏បង្ហូតឡើងនៅទង់ជាតិនៅឯ vùng ឬក៏នៅឯទីប្រជុំរបស់សិស្សអញ្ចឹងបាទអានេះគឺយើងប្រើពាក្យថា rest ដែលយើងអាចនិយាយថា to lift up something គឺសម្រាប់បង្ហាញអំពីចំណុចដែលយើងអាចក្នុងការទាញឬក៏ក្នុងការងើបអ្វីមួយឬក៏បង្ហូតអ្វីមួយឲ្យឡើងបាទអញ្ចឹងយើងយល់មួយនឹងពាក្យថា rest ឥឡូវយើងចូលពាក្យថា rice ម្ដង rice okay yes យើងអានប្រណានវា rice rice យើងអត់ប្រណានវា rest rest ដែរទេណាយើងប្រណានវាពាក្យថា rice rice okay yes sound វាគឺ rise rise okay yes rise mean to go up stand up or get out of bed យើងអាចនិយាយបានថាអត្ថន័យនៃ rise ហ្នឹងគឺវាមានន័យថា ឡើង បាទឡើង ក្រោកឈរឡើង បាទឬក៏ ងើបឬក៏ក្រោកឡើងពីដំណេកអញ្ចឹង បាទហ្នឹងយើងប្រើពាក្យថា rise okay yes ចំណុចដែលយើងមិនគួរនិយាយណាចំណុចយើងមិនគួរនិយាយដូចជាយើងនិយាយថា I rest okay sorry yes I rest every morning at sunrise អញ្ចឹងយើងបាននិយាយឲ្យថាមិញហ្នឹងអានេះគឺសម្រាប់បង្ហាញអំពី to lift up something យល់ទេ to rise up something ដល់ពេលមិញបើយើងដាក់ថា to rest ដែរណាហ្នឹងគេថាកុំនិយាយអញ្ចឹងអីយើងត្រូវនិយាយថា I rest okay I rest every morning at sunrise បាទអញ្ចឹងមានថាជាមួយនឹង I get up on the bed នេះតើតើមកឡើងនេះគឺយើងក្រោកឡើងបាទគឺយើងមានការក្រោកឡើងឬក៏ងើបឡើងបាទឬក៏
Lang, mà tiếng Anh là lang, đại khu này nắng cứ nơi pe đá miền prat à tết bản chính là sài mao những prao pe thả rice ok rice những prao pe thả rice nate ok những prao pe thả rice ok everyone you get it yeah chẳng tệ tôn chung mùa nên cái này to tiệt ní dương mơ từ lời cho nó cái example dương mơ cái ta you can look at the sunrise in the morning and remember that the sun và chuyện anh gì bạn the sun này cái này và the sun rise every morning yeah chuyện anh sunrise yeah every morning chẳng mấy này thà phải chán cứ việc ngược lại rồi có việc cào rồi có việc ai rẻ lại bà giờ ở miền ngược lại ở những gì vậy đó ngược lại rồi có rẻ lại nó chỉ là bị thằng rẻ chỉ muốn bị tịch nhưng thà bị tịch cứ rẻ lại nữa chỉ riêng đó chỉ riêng một bậc và những bị thằng rest tại sao tại bị tịch cứ vì mình càng ngược lại được luôn luôn ai yes yep tịch tông chỉ muốn bị thằng rice hay chỉ muốn bị thằng rest okay yeah chẳng xong bị chạy lang bên mình tịch tịch nó bị thằng rest hay chỉ muốn bị thằng rice chúng muốn biết thả rest, nè rest or a i s e, cứ dùng sấm đáp bằng hàng ngày biết to lift up something, và to lift up something, đọc về rise, cứ dùng spell bên cứ o i s e, cứ mình là to go up, stand up, to get out of the bed, okay, chẳng để tôi chúng muốn được cái ngày này, cứ như bên tai cho nó khay bằng năng tế, đặt như một bằng hai tầng học này. Cái tông chúng mình cần phải biết thả rest hay chúng mình biết thả rise ok dạ chẳng bao giờ mình đã học nên mình nu rồi còn là học nên nơi thì mình biết mình tờ song sai chúng mình cần phải rồi còn mình sẽ yêu trong cái này nè nên học nên ai comment rồi còn thuộc cả su khi ông tam pay rồi còn tam message để khi bạn đặt link để cho khoảng cầu nhà bạn nè bạn chẳng xôm comment below person bạn này đã học trong riêng ở vậy bên tham với khi nhóm khi ông có xôm thuộc cả chia sẻ chứ phải nhà môi chúng luôn tại tốt một ngày chạy cái thằng này là đã cả làng đau bằng tiếp tục kiểu sân khâm tha đi cứ chụp này mua đẹp trong trang chạy để tạo nhà tạo nên là tua bàn vì nhóm bàn và chân ọc con nên là ọc này and please click subscribe and comment below to get another video from me that referring to the English grammar and also skill và chân tôi cho mùa ngày ní đã nhóm bạn đọc xong trên phí 99 fast way to improve your English ní cứ nhóm thuộc cao bằng 20 tập năng tế nhóm được trên video to tiết đã đi dây ông phí accident and incident và chân thật ta ca para bỏ vì mình này đừng đánh nước xong thuộc cao tạm tán cho mùa được nhóm được video tới tiết và chân ở cùng nên là tạm học ní see you in another video guys so thank you.